Lamsogo jotono Swrang Jotini Koklopni pandao chwng tini kok salaimung panda narwk kaisa norokni bagwi TTADC ni je TTC swlaimano twi. Hinkhe abo je swlaimani Tiprasarokni bagwi bwswk jora twi thinango kaham wngno hamya wngno abono twi chwng tini kaham hamya kok salainani hinwi chini oro phaisok baijak chini borom gwnang sir Bijoy Kumar Rangkhol tei phaisok baijak o TTADC ni mung swlaimano twi sir bai kaham hamya kok salainani bagwi. Haikhe sir no lamsogo Swrang Jotini Koklopni pandao. Haikhe sir chwng tabuk kisa nini thani swngnani ba saimanani muchungma hinkhe hasteni lukurok abo bujiya tongkha clear wngnani bagwi chwng saimankha lai thangnai sal kisa swkang hasteni montri okra TTADC ni swlaiwi TTC wngkha hinwi. Hinkhe tabuk je o TTADC ni swlaiwi TTC swlaijak kha, abono je tabuk swlaijakma Tiprasa rok thani bwswk jora twi kaham wngno? Actually, jokhon chwng 1969 o poila ang dabi khlai phuru, Durga Chaudhary Para o chwng TUJS khlai phuru, aphuru chwng siddhanto nao je chini autonomous nango. Tabo aphuru chwng sara North Eastern o Autonomous District Council tongo, Mizoram wngthung, Assam wngthung, obo a provision, Sixth Schedule provision bo constitution ni no. Aro wngkhe pura puri je district council area o autonomous mas ma tongnai no. Tabuk je borok je council swnamnai hinmani, oro jodi autonomous kwrwi wngkhlai, borokni je imang, borok fulfill khlai tongo, je jora phano borok muchung khlai, bo swbai mano. Kintu autonomous tongkha khlai, Sixth Schedule provision o jodi autonomous tongkha khlai, abo parliament enactment nango. Aboni bagwi chwng INPT wngwi chwng tamo tamo tongnai bole siya, kintu autonomous bo word, Sixth Schedule provision ni je autonomous tongmani, abo nomenclature o abo tongnai se nango. Hingke sir, abono tabuk o koktham bising kaisa sachwi ang sungna muchung thangkha sir, je autonomous hinwi sa, o autonomous je tongna se nang hwnmani, abo je tongkha hingke bwswk jora tei kaham wngna kwrwi hingke bwswk jora tei hamya wngna sir? Abono ang tabukno sao, autonomous kwrwi wngkhlai state government, central government wngthung, ADC je power tongnai, borokni council resolve khlaiwi siddhanto nawi state government je kunu somoi borok obono dissolve bo khlai mano. Ebong nini district council ni tribal ni bagwi je bo totally reservation tongmani, abo borok komjor khlai mano. Aboni bagwi autonomous Sixth Schedule provision obo tongnai nang se nango. Hingke je bo to tei abono karwi bo tei khe songmani khe je tabuk agi to 30 ta seat tongmani. Hingke ta 50 ta khlai khe hinwi social media rogo chwng khnakha. Tei abono twi nwng tamo sana muchung? Abo chwng increase wngthung, chwng bo minimum 40 chwng sano. Ebong 50 borok jodi rikhalai ba chini kuno objection kwrwi. Haiphun bo delimitation abo bahai khlainai, aboni bo ekta siddhanto nango. Ebong nini Sixth Schedule provision o jodi khlai wng khlai, je kunu se borok panchayat hai tei khlaiwi, chini je schedule tribe ni, indigenous ni je right tongmani, abo borok komjor khlai mano. Arono chini apprehension je aro autonomous nomenclature bumugono chwng autonomous, Sixth Schedule ni autonomous bo tongnai nango. Obo wngkha chini main dabi. Ebong oboni bagwi chwng bathak maya, borok je muchungma tei khlainai, ebong constitution no bo borok lorai rinai, ebong nini ani je reservation ni je British amol hoite borok khlai phaimani. Tabuk village council, regional council, district council. O council o nwng nini yago bo nini customary wngthung, community wngthung, aboni nwng chwng bai chwng aro judiciary power tongo. Abo tabuk kwrwi wngnai. O panchayat hai twi nono khlainai. Aro nini kunu judiciary nini customary power kwrwi wngnai. Abo borok muchungmani no. Abo chini Tiprasa rok chwng buchiya. Chwng o bumung hai teno je borok sano abono chwng muchungo. Kintu bisingo chwng je defensive manwi tongmani, je constitutional defensive chini je right power tongmani, abono je tlwk tlwk borok tola tubkha ta. Tabuk je bumung narwk samani ang le siya, kintu abo parliament o pass dongkha, president ni assent dongkha, bo bang sai maya, kintu muchungkha khlai mano, je muchung mano khlai hwnkhe abo autonomous kwrwi khlai ba tai se khlai nono khlai mano borok. Da kon sir, ang tei kaisa swngmung khe sir, sir nwng to saiman je ang ADC o agi 30 ta seat tong, hwnkhe a bisingo hwnkhe UR tinta seat tong. Hwnkhe TTAADC ni bisingo abo mane up to kerong de tore tong. Tei abono je tinta je UR tongmani abo TTAADC ni constitution je violation de khlaimani khlai sir. Presently bo kwnwi tongo. Unreserved wngthung ebong election wngnai 28 out of 30, two wngkhe nomination wngo. Tabuk out of 50, chwng 100% abo schedule tribe ni bagwi no ma wngo. Sixth Schedule provision ni mote. Abo chini dabi ebong kuno UR oro tongmaya. Kintu borok bumung swlainai, abo swlainai khlai ulo nono state hai tene one third khlainai. Chwngno half rinai, no borok half nanai, haino khlainai ble. Nini bagwi kuno reservation ni kwrwi. Abo chini Tiprasa rok buchinani se muchungya. Abono ang uanao. Hwnkhe sir, do akhan tei san swngmung khe sir, tamo jol tabuk ADC o 50 ta seat wngkha. 50 ta seat wngkha hinkhe abo Tiprasa ni bagwi bwswk jora tei kaham wngna hamya wngnai. Abo Seat bare khlaiba nini seat chikon wngnai. Swkang je area tongmani abo lai chikon wngnai. Je oro elected honorable member wngnai. Bobo tai kwbang attention bo ri mannai particular area o. Abo khub hamya wngya, kaham wngo. Hai phano bini yago bwswk power tongnai. Ebong o je constituency swnammani abo totally nini ani wngnai no nangnai bo, ebong 100% bo constitution ni mote nini no wngnai nangnai bo. Schedule tribe rokni bagwi wngnai nangnai, ebong seat bangkha, area chikon wngnai, ebong aroni je elected member wngnai, bini bo tai je aro bo confine khlai mannai, ebong bo attention bo kaham ri mannai bini area o, abo chwng bo kuno aro chini negative view kwrwi, chini positive view no tongo. Hwnkhe sir, mane tamo to seat bahai hwnkhe samung to bakjaknai hwno, area to bakjaknai. Area bakjak hwnkhe area ni bisingo samung to choli hwnkhe samung rok bahai hwno. Abo samung bo nini Ma agini side kaham no tabuk khlai hwnkhe kaham tongma. Agi je khlaijakma se tabuk jodi abo seat bahai khe area no bagwi khe samung. Abo kintu Sixth Schedule ni je ain oro enforce wngwi tongkha hwnkhe nwng kaham khlai mano. Abo kuno oro nini negative ain thepawi negative khlaina oro kwrwi kho. Abo tamo tamo rinai bo chwng study khlaiya kho, chwng nukya kho. Jodi borok aro 50 seat wngnai, ebong aboni bobo provision o borok abo house swnamnai ebong territorial council swnamnai, abo swnamnai, abo chwng siya kho. Tabuk officially kuno circular ma ma narao. Chwng to maya kisa. Tobe chwng abo lai thani je para ha kotor yokmani salo je hasteni montri rok saklaimano twi chwng abo tabuk hai khe chwng khlainai hino, kintu nwng ang nukya kho bwle. Abo nugwi no chwng bo bwtwi abo chini bagwi kaham wngnai, hamya wngnai, abo chwng ma porinai, study ma khlainai. Kintu nomenclature kaisa o bo onek meaningful. Abono taisikani poila kok no. Sixth Schedule provision autonomous thepaya khlai. Chwngbo Tiprasa rok onek borok tabukni outcoming rok, tabuk present generation rok, a Sixth Schedule provision constitution no onek chwng study khlaiya. Aro no ang uanao. Kintu jodi 50 wngthung, 60 wngthung, increase number wngnai ba kau kwrwi, more representation tongnai. Abo kaham. Ebong aboni bagwi area bo je elected member wngnai, bo more and more concentration khlainai. Abo kaham. Kintu tabuk je present tongmani kuno national party rok, borok o ADC unnoti wngthung borok muchungya, prai 35 bosor abo kintu nukjakha. Sixth Schedule nini Nagaland, sorry, Mizoram o tongo, panchayat la, ba khe Khasi rok tongo, Jaintia tongo, Dimasa tongo, Karbi Anglong tongo. Borok ni je provision tongmani, Tripura obolai kwrak provision, kintu borok thepai abo. Jehetu oro hwnkhe party bai rule khlaijak, chini Tiprasa bai rule khlaijak ya. Tiprasa 100% Tiprasa wngphano party ni guideline no borok rule khlai. Aboni bagwi kuno din development khlaiya, tabuk je phainai muchungnai rok bo ahai no wngnai. As long as you depend on your party, party will never uplift you. Chini Tiprasa rok jodi oro tongwi, chwng je tini prai 55 years fight khlai phaio. Chwng 69 hoite ni bini dabi khlai phaio. Chwng sujuk maya kho kintu. Obono jodi chwng hai tei kisa kwcham borok chwng sujuk mankhlai, chwng fight khlai phuru chini je bwkha tongmani. Je chwng bwswk aphuru Jaintia, Khasia, Sikam, bibinno North Eastern tongmani. Borokno ang visit khlai bwle chwng nuk bwle. Kwbang khlai mano. Chakri bo nwng ri mannai, revenue bo tongnai, development bo tongnai no. Kintu panchayat hai tei khlai khlai le chwng tola khlainai. Panchayat khlai nwngno state government ni employees nwngno control khlainai. O BDO no bo thepanai. Hwnkhe nini kwrwi, kwrwi kwrwi ta. Obo hwnkhe ni Sixth Schedule bo allow khlaiya. 100% ADC ni staff no wngnai. Ebong ADC development state government bo involve khlaiya. Major issue tong khlai no constitutional affair ong khlai bo khlainai, abo central jora ma phainai. Kintu internal, nini internal development ong tong, nini tamo tamo je constitution no allow khlainai, nini exercise khlainai. Kintu as long as you are ruled by national party, haino tongnai. Bo tai bisa nwng ukulo se ma songnai bo. Ukulo se ma songnai. Obono chini observation. Hingke sir, ang tei kaisa swngmung khe sir, tabuk nini thani, tabuk je TTADC ni swlaiwi TTC swnamkha. Hingke o je swnam thani sir, nwng abono support de khlai? Kwrwi, aro autonomous kwrwi hwnwi. Nwng naidi, nwng bumung naidi ta. Oro autonomous kwrwi no chwng support khlai. Borok jur jobosti khlai khlai, chwng je district council, ADC chwng swnam mani, aboni spirit, aboni phola pura puri kwbai thangnai. Ebong failure to failure ma wngnai. Hingke sir tei kaisa swngmung hingke tabuk tei ADC o to 30 ta ni seat bai 50 ta khlaikha. Hingke abono twi nwng tamo sana hwnwi sa? Chwng bo increase ne chwng bo khlaio. Khlai thung bo le kau khlai. Hingke sir tei borok khlai khlai no chwng oppose khlai haiya ble. Chini bo jukti kaham no hingke jukti support khainai. Hingke sir ni thani ang tei kaisa swngmung hingke je Mizoram ni phainai Reang bwrwi rok bo to Tripura haste tongphaikha, tongphaimani yagulo bo ayang bo Mizoram haste thangna soiya wngma kwbangma abono twi kok bwchalaikha. Hingke aboni yagulo Bubagrani twi dulmung bai Tripura haste abono twi dulmung tei Mizoram government bara habar central government twi dulmung borokno kaisa Tripura o toninani hinwi 600 crore package kaisa borokno rijakha. Hingke tabuk chwng tini kaisa kok thumnani panda tei chwng kok sechongmung mankha je tongthai chathai hingke Tripura o tongnai, vote rithai hingke Mizoram haste o thangnai. Abo twi nini nwng tamo sana muchung sa? Abo Tripura government wngwi district magistrate no borok je on paper o je tabuk correspondence choli aboni mote kuno final decision wngya kho. Tabuk Mizoram ni je chini borok phainai, borok oro settle wngwi borokni ration card wngthung, voter list wngthung, obo kaiya kho. Abo kanani wngkha ayangni clear wngwi central government ni interference o kwnwi state government achugwi abo borok draw khlainai decision. Aphuruno borok yang kaphuno bora jaga tongnai borok abo wngnai. Tabuk Phuldungsei ni kok chwng bo khnakha potro potrika o. Abo confusion chole bo, abo DM level o borok ekta salai tongmani. Abo kuno decision arrive wngya bo bebo. Decision arrive wngkha khlaino, nini kaisa circular kiba gazette notification wngnai je a jaga Tripura, Tripura no tongnai, aroni borok jodi Mizoram voter wngkha bo Mizoram thangwi vote ma rinai, a borok ayangni shift khlai phainai, tabuk bo tamo hinmani Dosda o tongkha wngkhlai. O Dosda rok bo thangwi vote ma rinai. Jehetu borokni bumung ayangni bo shift khlai maya kho. Borokni voter right ayang no tongkho. Abo bo haino ta similar. Abo kuno final decision wngya kho. Hingke sir, tei kaisa swngmung khe abono je borokno to 600 package rijakha, taldok ni bisingo no 6 mas ni bisingo no rinai bo. Phiya ta to 6 month lai bo thangkha. Tabuk khwnadi, chwng jokhon February o Delhi o meeting wngya chwng Home Minister nakha. Aphuru nwng June bisingo tai 20 kilometer border fencing tongo. Chini jotoni bwskango Home Minister Biplab Kumar Deb chini man gwnang Mukhyamantri no sakha, chwng jotoni bwskango. Mukhyamantri ji, o June tak ye khotom hona chahiye. Jehetu aphuru chini ani busuk kwlaio Durga Hrangkhawl, Sub Inspector Police, bono overrun khlai butharkha. Abo nwng CBI khlai re khlai bai hwnna, hingkhe ang aphuru salaikha ta. Hingkhe aphuru border aro fencing ni baki tongkho hinwi borok jukti phunugwi aro mwthagwi rakha. Haiphano ang sakha, tamo bichar tongnai. Nini police, nini chakri khlainai, bini duty perform khlai thani bono saka pherwi ma tlangkha. Thwikha, tabuk kwrwikha bono rang koti koti, lakh lakh riphano tamo wngnai tei maya bono. Hingkhe border je khula tongmani, obo tamo khlainai. Within June, 20 kilometer painai hinwi tabuk norok swngdi bono, khlaide khlaikha. Tini Mizoram ni bo 600 crore package. Abo bwswk jora borok agok rikha. Ebong bo bo jaga settlement rinai borokno. Abo twi twi kok paimaya kho. Chini jaiti gusti Bru rokno ta. Hwnkhe borok achuk rinai bo thik kwrwi kho. Aboni bagwi no tabuk central government je committee swnamkha, state government, Mizoram, Tripura government, central government, chini bubagra bo tongo oro. Hwnkhe central government hwnkhe liaison khlaio bono. Bo tabuk borokno nungwi ringwi Bru representative bo ma tongnai. Borok ek loge achugwi, jehetu borok borokni bisingo kok pailaimani se. Ang hai twi oro tamo pring prang chwng party khlainai rok, chini kuno oro right bo kwrwi, nini kuno i bo kwrwi ble. Ang hai wa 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 khlaimani tamo lab wngnai. Jehetu body kaibrwi body rok achugwi se bo khlaio. Nwng dabi bibhinno le khlai mano, kintu nwng bahai justify khlainai bono. On paper, abo parliament ongya phano central government ni ekta clearance nangnai. Jehetu rang ayangni phaio. Abo Tripura simi ongya, pura package ba Bru rokni resettlement ni bagwi bo. Khe Mizoram bo bini sharing tongnai, borok phaithani, transport khaithani, bibhinno wngnai bile. Bo Tripura government simi wngya, Mizoram government bo involve tongnai, state government of Tripura bo involve tongnai, khe chini bubagra bo loge tongo, bono bo borok khobor mari nai nango, ebong central government ma ma tongnai bo. Kintu obo khlai mani nukya bile chwng. Lai thangnai talbrwi talba nwng nuk narok. Abono chwng party hwnkhe chwng sao. Bono, abo ki borok achuknai de achukya. De haino tongnai bono. Kuno borokni direction kwrwi bwlwi rok. O next direction hai wngnai, hai wngnai, kuno borokni directive, kuno paper kwse kwrwi. Hwnkhe hai tongkha bo. Rang koti koti phaikha, nakha, chakha, hwnkhe salsa le painai bwle, 600 crore bwswk ba. Yang borok population bang bwle, minimum 15, 20,000. Physically as of today, borok 40, 50,000 sapuno physical borok aswk de tongno bwle ang sai maya. Kintu minimum 20, 25,000 tongnai. Hwnkhe borok bo nwng 600 crore bwswk ba. Jotoni tongnani chanani nangwi. Boni bai borok je ekta memorandum of understanding wngmani, abo borok achuknai nango tamo. Achugwi salainai nango. State government, Mizoram bai Tripura, tei bubagra bo tongo, central government bo tongo. Abo chwng je bisingo thangnai, abo khlai di, abo khlai di hinya chwng. Chwng hai observe khlaio. Borok kaham wngthung, jaga manthung, achukthung, nok huk tongthung, settle wngthung, borokni bumung ayangni withdraw khlai Tripura voter wngthung. Abo wngkhe chini interest. Corona. Corona twi kaisa swngmung khe haste to hasteni montri bo to sawi tongo je corona virus mani kebo thwikhe borokni nukhungo 10 lakhs rwjak hinwi. Hwnkhe tabuk chwng print media rogo nukmani to 65 hai Tripura o corona virus mani thwimani hinwi. Hwnkhe nukhung khwnai kwtal keboni nukhung phano je rang mankha khwnai. Chini oro koktwma sa khali kok swijak mung se mano, chwngno rang maya, omo maya rok hwnkhe abo twi nwng tamo sana muchung sa? Obo ekta clear instruction je tongmani, World Health Organization. Borokni bo ekta provision tongo je obo twi manjaknai rok khle 1.5 lakh, 1.5 lakh rang ma rio. Obo kisa borok bahai khlai implement khlai bole ang siya. Kintu medical o bo COVID-19 coronavirus sure positive wngwi bo hamkha, hamphuno aswk mannani kok bwle. Ekta borokni guideline tongo. Abo bwswk keu de mankha bole chwng bo siya. Khwnabo aswkno ta. Jehetu borok bo kosto wngkha, thwi de thwino thwiya, bo bo siya. Borokni life twi le chwng thwng maya. Borok bo kaham wngthung chwng muchungo. Rang manthung mayathung, kaham wngthung borok chwng muchungo, chwng suri rigo. Kintu abo tei ruk manjaknai rok rang mano. Abo le khwnao kintu khorok bwswk mankha. Abo chwng bo siya. Tabuk norok jodi state government ni finance minister kiba chief minister kiba chief secretary no rok mankhlai statistic kisa rwdi. Aborok bo wngkha, aborok thwikha, bini family o aswk rang rikha. Abo kintu chwng khwnaya. Mizoram bo khe thwinai kwrwi tabuk jora. Kintu borok bo manani kok kwrwi, thwiya ba. Tripura le 60 le thwikha bwle. 65 rok hai chwng. Baksa wngkhe ruk tuk ongwi, ulo abo mankhaini rang manani wngthung, nono abo ang tamo hinmani, COVID-19 thwikha hinwi ang recommend khlainai, hinwi bisingo kunu contact de tongsiya chwng. Obono o corona wngyawi normal thwi phano nono corona thepawi nwng rang mannai. Aborok dongwi tongo, abo bo chwng siya. Abo kintu chwng clear wngya kho, norok chief secretary no swngmani khub chanai. Mukhyamantri ba wngnai, bo kuno on paper o bo rimaya. On paper norok se san. Chwng bo sannai. Chini mothai tei bo chwng ma sannai bwle. Tei tabuk jora chini report mate aswk wngkha. Boni status. Status wngkhe hai tei wngkha, out wngkha, ebong boni bagwi sal bwswk borok tongkha, ebong sorkarni je provision mote bo rang de mankha. Airok borok no marinani baddhota. Abo kintu rimani tabuk nukya kho. Baksa ba ongya phano ongkhainai butha thwikha wngkhe ma thwikha hai ta. Nakon bere bere kheno hambai sana khe nini nangma jora chwna rimani bagwi. Akhe chwng norokni thani teibo chaitonai TTAADC ni swlaiwi tabuk TTC swnamjakha, abono twi chwng teibo juda juda thongrong bodolni adongno bo kok salainai. O je TTC swnammani abo chini future ni bagwi kaham dongna hamya dongna, abono chwng teibo juda thongrong bodolni adongrokno twi norokni bwskango chwng phunuknai chaitonai. Tinini kokrok aswkno chayawui norok teibo swrang jati naitwi chwng norokno teibo update tini rimanani bagwi jotono hambai.